Aksi penodongan pistol di Cibubur, Jakarta Timur terjadi pada Kamis 23 Januari 2025. Seorang pegawai SPBU di rest area ditodong pistol oleh pengendara mobil. Aksi tersebut terekam CCTV hingga viral di media sosial. Saat itu terlihat seorang pelanggan yang sedang mengisi bensin dan berbincang dengan pegawai SPBU tersebut. Di tengah perbincangan tersebut, tiba-tiba sang pelanggan mengeluarkan pistol dari kantong bagian belakang celananya. Ia memilih untuk menghindari sang pemobil, namun sang pelanggan yang terlihat marah mendorong pegawai sambil menenteng pistol. Peristiwa ini bermula dari pelaku yang tidak terima lantaran tidak bisa mengisi BBM jenis Pertalite karena tidak punya barcode. Saat ini pelaku sudah diamankan oleh pihak Polda Metro Jaya di Polres Metro Jakarta Timur.